Etu moikhan dikhibo para tu hoile, ekta left hand side te, apni khan la left hand side te tu hoile Indonesian laga President Joko Widodo ase, aro apni khan la right hand side te dikhibo para tu hoile Japanese laga Prime Minister Fumio Kishida ase. Etu Indonesia aro Japan tai jun tu hoile etia South China Sea te jhamela jai ase. Koa nishina China khan para tu hoile utu South China Sea tu hoile pura tahan laga ase koina tahan para capture kuribole koshish kuri ase. Etu nimite koa nishina Japan, Indonesia, US sob jhamela kuri ase. To UK tahan bi. To etia etu nishina jhamela hoi thakia nimite Indonesia aro Japan tai jun tu hoile tahan laga naval security ties tu hoile majbut banabo nimite etu tai jun tu hoile deal banai shina ase. Etu pani laga etu sipai khan tu majbut banabole lagi ase. To etu nimite tai jun mili kena China para etu nishina kun ke bi tahan ekta ke bi etu overtake na kuri di kena ekelog mili kena tagar dibole nimite etu tahan mili loi ase na koi ase.